Kan ṭhu hna lai, kai lawm tuk. Sunglawi tuk, nan sin Bawipa thangṭhat a nuam. Hla nan van kan hruai taktak ahcun thangṭhat a nuam. I thangṭhat hi luatnak a si. Damnak zong a si. Kan hngalh lo kar in kan nunnak ah ṭemṭawntu vialte khi Bawipa a lehngannak, a ṭhawnnak, a thilti khawhnak, Pathian hna Pathian a sinak, kan thinlung nih a hei hlam i a hei hngalh i a hei ruah i kan hei hlorh tikah khin kan hngalh lo kar in kan nunnak ah ṭemṭawntu vialte an rak tla. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Tunai ah Mercy nih a van sak bantuk ka theih voi khatnak te si makha hla kha. Ṭha tuk YouTube ah na nei maw? Nei rih lo te. YouTube ah tunai kha lai fan an chia la ma. Kan rak zoh te lai. I ṭha tuk thawngṭha ka chimnak ah a ka bawm khotu lengmang siseh law ti ka duh caah khan si. I a sunglawi tuk zahan zan zong kha Lautu Khrihfabu hna sinah nubu kum khat ah voikhat an neihmi rawl ulh thlacamnak ah khan training ah an ka sawm i nizan kha zing nazi pahra in kan thok i zanlei pathum tiang rawl ulhnak thlacamnak kan nei zan ah kan peh beh zan zan ah khan thangṭhatnak a hmual timi kha ka chimmi si i Philippi thonginn chungah Paul le Silas nih an hrem hna fak cikcek in cei cikcek in an hrem hna an tuk hna cu hnu ah cun thonginn chungah an khumh hna thong chin chungah an chiah hna cu lawng cu an i za maw za hlah an ke ah khan hreng an khenh chih rih hna khua a hong mui a tlai deuhdeuh Hma kan neih tikah zawtnak kan neih tikah zan a tlai deuhdeuh le kan hma fak deuhdeuh cu mu. An hma a fak deuhdeuh, zan a tlai deuhdeuh, zan ṭim hong phan bak le an fahnak kha an zoh ti lo. An nganfahnak a fak deuhdeuh, zan mui a hung chah deuhdeuh i ṭim a van phak hna bak ah khan Cunglei ah an kut hlirhram an thok i anmah lei i fahnak le temtuarnak kha zoh ti loin Pathian a lenhngannak le Pathian a ṭhawnnak tu kha an thinlung mit nih a hei conh i aw kannih hi a simi ngaite Jesuh Khrih nih a temtuarnak hrawmh tlak i a kan ruah hi mi thluachuak kan va si dah an ti. Anmah lei fahnak le temtuarnak le muihnak a chahnak kha an zoh ti lo i Pathian nih a kamhmi hna ceunak in a khapmi an co te lai dingmi laksawng kha ruahchih in Pathian a lenhngannak an hlorh tikah Bawipa lenhngannak cu thangṭhatnak sak hram an van thok bak in khan Pathian ṭhawnnak cu cawl hram ai thok ve. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian a lenhngannak kha cawl hram ai thok i cu bak cun vawlei amah tein a um komi kha Pathian lenhngannak nih a van hninh dut mat i thonginn bak cu a van i hnin thluahmah ko. Khuaruahhar a simi tu cu makha thonginn a van hnintu lihnin nih khan Inncung i di khi van thlak awk a si natein vampang hna khi van den i van liklok i van cimh thluahmah ding khi an si natein cunghrel khi an tla lo. Cungdi zong khi an cim lo. Vampang zong khi ai bauh lo. Khoika dah a tla tiah cun thongchin chung i an hrennak hna an cikcin an hrengkhenh kha a phoih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu lawng maw thonginn kotka chung i a vai hrengmi kotka chuak kho lo ding in a hrengtu hna a hrenhtu cikcin thong kotka kha a va bauh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu tikah cun thong bawipa kha a lau tuk cang i e bialo si cang an zam dih cang thong tlami hna an zam ruang i kei an ka tlaih i an ka hrem i an kut i ka tuar dingnak cha cun ka thih dingnak cha cun kei le keimah le keimah i that ning a ti i a vainam ai phawi i amah le mah sawh ai ti bak ah khan Paul nih silo kan um ko kan him dih ko hi. Nangmah le nangmah fahnak i pe hlah. ka hin kan um dih ko tiah Paul nih a hei auh i cu tikah cun anmah a hremtu hna anmah thonginn chung i a khumhtu hna kha an hmai ah cun a bok i a khup ai bil i pennak chung i ka luh khawhnak hnga ding caah zeidah ka tuah a herh tiah a hal hna. Cu tikah Paul nih thawngṭha chimh i cu zan ah cun an innchungkhar tling tein Pathian pennak chungah an lut ti kan hmuh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu thangṭhatnak a hmual a si. Thangṭhatnak a hmual. Cucaah cun nihin ni ah lungretheihnak tampi na nei lai. Mino zong nih mino sining in lungretheihnak, ṭihmi, phanmi nan nei lai. Nu le pa hna zong nih fanu kong ah, fapa kong ah, nu le va kar ah, khuasak tintuknak kong ah ṭihmi phanmi nan nei ṭheo lai. Nganfahnak kong ah chunglei in lungthin in temtuarnak ruangah ṭihmi phanmi ruangah thinlung in retheihnak le harsatnak a neimi tampi nan um men lai. Mi tampi nih cu lungretheihnak cu an in khawh lo caah, an tuar khawh lo caah, Jesuh Khrih sinah phakpi awk an hngalh lo caah anmah tuar in an tuar i anmah phurh in an phurh i an phurh khawh ti lo tikah an hnabei a dong i ka thihtak ah hin ai lim rua lai tiah an ruah i Satan hlennak ruangah mi tampi hnabei dong in anmah nunnak an i la. Nun an huam ti lo. Vawlei kan chuahtak hi hnathiang a si tiah an ruah. Cucaah cun nihin ni ah harnak na ton tikah, ṭihmi na neih tikah, phanmi na neih tikah nangmah lawng na si lo ti kha nihin ni ah ka hin sawm theihter kan duhmi hna si. Peter cakua pakhatnak a ngan panga a hme pasarih in a tanglei ah Pathian bia nih fel tein a kan chimhmi cu nan lungretheihnak vialte kha Jesuh sinah rak pi dih u law ti. Amah sinah cun ṭhum dih u law amah ṭhawnnak nih cun an huhphenh hna lai i amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun Jesuh nih hitin a kan ti. Matthai a ngampa ruk a hme 33 ah zei thil kong hmanh ah hin lungrethei in um hlah u ti. Vawlei mi hna nih an i buaipi mi bantuk hin nannih cu khuasak tintuknak kong ah seh zeidah kai fenh lai zeidah kai eih lai i zeidah kai hruk lai i zeidah kan ei lai kan din lai ti hi nan i buaipi mi si hlah seh. Cucu vawlei mi hna nih an i buaipi mi a si. Nannih cu cucu i buaipi ding a si lo. Cunak cha in cun Bawipa nih zeitindah nung seh ti a kan duh timi tu hi biapi deuh in ruat hmasa u law. Zeidang vialte zong hi vancung ummi nan pa nih an pek ko hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan herhmi hngaltu Bawipa si. Na min te hin Bawipa nih an hngalh. A mi falai ah an chiah i an dawt tukmi na si. Nangmah lawng in retheihnak harsatnak na temtuar ding hi Bawipa nih an siang lo. Cucaah cun zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u a ti. Hebrew a ngan 13 a hme panga nih zeitindah a kan ti? Tangka hi duh tuk hlah u. Phaisa ruangah hin lungrethei tuk zong in um hlah u. Ṭihphang tuk zong in um hlah u. Zeicahtiah nan Pathian nih cun zeitik hmanh ah kan kaltak hna lai lo i zeitik hmanh ah kan hlaw bal fawn hna lai lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan Pathian hi a kan daw tuktu Pathian dakaw si. Ahohmanh nih na lungretheihnak, na harsatnak an in hngalhpiak lo lio ah khan Bawipa nih cun a hngalh ko. Bawipa nih cun a theih ko. A mi falai ah an chiah hna karah an tenhmi na lungretheih lai, na ṭih lai, na phan lai hi Bawipa nih an sian lo caah maw phuripmi le retheimi hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai. Kei cu nunnem le toidor ka si. Mi zeihmanh ah ka sin a rami cu keimah nih dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam hi i bei tuah u. Kei ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan Pathian hi lih a chim bal lomi Pathian a si. Bia a kan kamh tikah a biakam hi a ṭuan kho ṭhan lomi Pathian a si lo. A biakam cu fek tein a dirkamhtu le cu a biakam cu ṭuan awk ding caah ai ready zungzaltu kan Pathian a si. A ban a tawi bal lo. Nangmah le keimah harnak chung in chanchuah awk ding caah a kan za a kan chan kho lo tu a ban a tawimi Pathian a si lo. Kan auh tikah kan auhnak aw hna thei kho lo in a hna a chetmi Pathian zong si fawn lo. Muihnak chung i mi zeihmanh nih an hmuh khawh lonak hna muihnak chung i kan um lio zongah Paul le Silas zong thongchin chung i muihnak chung i zan ṭim i ceu a um lonak chung i an aunak zong kha Bawipa nih a theih ko. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na dirhmun in ṭihnak chung i na um lio ah lungretheihnak chung na um lio ah piatna harsatnak na neih lio ah khan na pawng te a Bawipa um ti kha zeitik hmanh ah philh hlah ti kha hika hmun in sawm kan duhmi si. Na dirhmun vialte kha Bawipa chim law, na sining vialte kha Bawipa chim law, Bawipa au ko. Na kiangkap mi kha chim tuk hna hlah. Phone i tlaih in heh ti au len hlah. Bawipa tu kha chim law, na ihnak khaan chungah lut law, na khup i bil law, Bawipa hmaiah na lungthin dihlak kha bung law, Bawipa tu hi a kan bawmchan khotu Pathian a si. Hallelujah! Minung i bonak bochannak in Pathian i bochan i ṭha deuh ti kha Salm nih a kan chimhmi si. Cucaah cun kan i bochanmi hna minung khi a rawk kho vemi an si. Anmah zong kha bawmh a hau ve tawnmi an si. Cucaah cun kan Pathian lawnglawng hi kan dirhmun dihlak, kan sining dihlak, kan harnak vialte a kan bawm khotu cu kan Pathian lawnglawng a si. Cucaah cun amah Pathian tu kha kan dirhmun dihlak in fuh hna usih law, amah kha i bochan hna usih law, harsatnak na ton te tikah, lungretheihnak na ton te tikah, nangmah lawng na si bal lo. Bawipa nih an umpi zungzal ko, a vel nih an hngah zungzal ko ti kha thei ṭhan ding in tuzing ah hika hmun te hin tuzan lei ah sawm ṭhan ta kan duhmi hna si. Minute 15, minute 20 hrawnghrang tein sau tuk lo tein thawngṭha chim khawh kai zuam lai i Mission Sunday he ka van i ton caah khan keimah zong kai lunghmuih khun. Bawipa hi khuakhan a thiam tuk, ai tong sual tiah nan ruah men lai. Siahre hi program suai a thiam tuk tiah nan ruah men lai. A thiam tuk zong a si lo, Bawipa nih a rak tontermi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih an dawt hna Mission Sunday ah kei zong nan sin te ah mission kong he pehtlai in thawngṭha chim kho ding in caan ṭha ka hmuh ve. Keimah program a si lo na tein minung khuakhannak ah cun Siamang kan vice president pa program a si. Asinatein amah kha relrem lonak a neih caah keimah tu kha urgent in rak kan kalpiak kho hnga maw an ti caah keimah tu ka van ratnak a si i thluachuah ka co tuk. Nan pulpit ka van lamh khawh ve mi kha Bawipa nih a ka zaangfah caah a si ti ka van ruah i ka van hngalh i kai lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh. Member zong atu kha 355 bakte nizan naite nan sinate in Bawipa nih khulrang tukin an punzamter hna. Hi vialte hi Bawipa mithmai hoihnak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa mithmai hoihnak, Bawipa nih a kan umpinak hmelchunhnak a langhnak cu ka phunglam le ka nawlbia nih an chuahtak hna lo i nan chuahtakter lo i keimah ṭihnak chung nan pial lo a si ahcun zohhmanh, khika ram i nan pem veihnak hmun ah khin a zor chuk lei si loin a pungzam lei kan siter hna lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Bawipa mithmai hoihnak le Bawipa kan hei lawmhternak chung in a chuakmi theipar kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun Bawipa nan lawmhternak ruangah Bawipa nih mithmai an hoih hna. Nichuah nitlak chaklei thlanglei in tlantu Bawipa nih an thlahpiak hna. Khrihfabu tampi nichuah lei a um ko, nitlak lei zong a tampi um ko. Cu mi hna cu puh lo, fuh lo le panh lo in nanmah an in fuh hna, an in panh hna hi Bawipa nih mithmai an hoih hna ruangah a si. Nan chungah tizu a um caah a si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih hinak tam chin in in punzamter hna seh law, nanmah chung zong in tefa tampi chuak hna seh law, nichuah nitlak chaklei thlanglei zong in Bawipa nih rak au hna seh, rak pum hna seh law, hinak tam chin in in punzamter ko hna seh ti kha hika hmun in thluachuah hampiak kan duh hna. Mercy siseh, Ṭhai siseh, i Bawipa nih a hman hna, nan re thei tuk cang ti kan theih. Zan khat hrawng, zan hnih hrawng an van it tlawmpal ah ṭhial ṭhan a hau. Nu cu kan thilri a tam tuk, kan kedep hmanh hi phurh khim a si. Cu lakah an thil khi tlawmpal kan tha kan van i damh la an ti hrawng ah kedenh timh ṭhan za hoi lai. Cu lakah cun retheih tuar tein Bawipa min ruang a si, Bawipa rian ruang a si. Bawipa min ruang i kan retheihnak vialte hi Bawipa nih samfatiam hen a philh thlau bal lo. A hmaika ah khin cabu ai chiah ko, record ah a chiah dih ko, a tlawt tlau lo. Bawipa rian ah kan ṭuanmi vialte cu Peter nih khan Jesuh Khrih kha hitin bia a hal, "Nangmah kan in zulh ruangah hin kan inn le kan lo kan kaltak, kan nupi le kan fale, kan rian, kan pawcawmnak rian vialte kan kaltak le kan in zulh tikah hin zeidah kan covo si lai?" tiah an a hal. Cu tikah Jesuh nih a lehmi cu Peter keimah min ruang bak i a inn le a lo siseh zeizong vialte kaltak in keimah min ruangah kaltak nun nei in a ka zulmi hna cu ti hi vawlei bak ah hin a let zakhat in an co lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan nihlawh hi a tlangpi in nazi pakhat ah nikhat ah zeizat hrawng hla kan hlawh hnga aw 30 in hei tuak tuah usih law siattong siattong le zat si cu pariat let thum cu ah kanan nan va thiam lo ve nan phone tel van tuak zokzok hme u 24 240 Nikhat ah 240 cu let 100 in van karh hnik usih. Wow, a tam tuk ning te ko u. A tam taktak. Nangmah nih rian thi ding in na ṭuan ka ṭuanmi hi kan fale hna chan khat tiang khi ro kan chiah kho hna lai lo. An chan khat a nguh kho lai lo. Zeitluk i kan i hnek zongah mu. Asinatein Bawipa rian ruangah kan i pekchanhnak tu cu Exodus a ngan pakul chungah khin keimah a ka dawmi hna cu ka phunglam a zulmi hna le keimah a ka dawmi hna cu an techin fapar chan thongkhat tiangin thluachuah ka pek hna lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. A hlawk tuk ti. Cucaah cun dawh Bawipa rian ṭuan hi fak pin ka kalnak paoh ah ka forh hna. Keimah le keimah zong kai forh peng. A caan ah ka tha a chiat caan tampi ve tawn. Ka huam ti lo caan a tam tuk ve tawn. Ka ing a puan caan hna tam tuk ve tawn. Khi caan ah khan David nih amah le mah kha ai forh. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u tiah amah le mah kha ai forh bantukin midang ka forh hna hlan ah hin keimah hi kai forh ve tawn. Ka tha a chiat caan ah kai forh tawn. Ka huam ti lo caan ah kai forh ve tawn. A hlawknak kha ka van ruat ṭhan tawn. Cu tikah cun ka zaang a tlung ṭhan tawn i kai thawh ṭhan tawn. Cun nihin ni tiang Bawipa rian ṭuan hram kai thawk hi kum 21 ka si in Bawipa rian ṭuan hram kai thawk i missionary ah ka kal i Kawl hna lakah Zumlotu, zumtu pakhat hmanh an um lonak hmun ah ramthar ka nawr ve i missionary ah ka kal i zumlotu hna lakah ralkap bawi hna nih hro le cer in pistol he hro an hro ka tong ve i ṭhawl le dawi ka tong i Cu chungin Bawipa nih a caan ah muihnak chungah Paul le Silas hna bantukin hro le cer ka ton ve caan, tihram ka ton ve caan zongah a ka kaltak bal lotu Pathian a si kha ka van hngalh ṭhan i ṭihnak le phannak chung ka um lio ah Bawipa nih a rak ka chanchuah ṭhan kha ka van hngalh ṭhan i Kha vialte zeimawzat te amah min ruang i a temtuarnak ka rak a hrawm ve mi ruangah khan Bawipa nih a let tam tukin hi vawlei ah hin thluachuah a ka pek cuahmah mi ka hmuh tikah hin ka zaang a tlung ṭhan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ka nun nih a tonmi le ka nun nih a hmuhmi a si caah hin a ka deuh lotu Pathian a si caah nang zong an deuh ve hrimhrim lai lo caah Bawipa rian ah hin fel tein zaangtlung tein thluar khap lo tein ṭuan ko u ti hi forh kan duhmi hna si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan ṭuan khawh ning a lamtu cu ai dang cio lai. Pathian nih laksawng a kan pek ning ai dang cio. Ṭhenkhat cu thawngṭha chim thiamnak laksawng a kan pek. Ṭhenkhat cu cawnpiak thiamnak laksawng a kan pek. Ṭhenkhat cu midang bawmhchanh thiamnak a kan pek. Ai dang cio. Sinatein Pathian rian ah hin kei ka thiam lo, kei cu ka ṭuan thiam lo, ka ṭuan kho lo ti a um lo, a ngah lo. Kan ṭuan khawhnak lam kha Bawipa nih a kan onpiak cio. Le cucaah cun Paul hmang in Paul nih Korin khuami hna sinah ca a kuat hna i cu a cakuatmi cu zeidah a si ti cun cakuat pahnihnak ah khan Korin cakuat pahnihnak a ngan pariat a hme pakhat in a tanglei 15 tiang kha kan zoh a si ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun thazaang a pek hna, a forh hna. Zeicaah ti ahcun Macedonia ah a um lio ah hin Korin khuami hna kha ca hei kuat hna. Zeicaah tiah cun Macedonia khuami hna cu harnak fakpi an tong. Khrihfami hna an hrem tuk lio hna a si. Cucaah cu annih cu Jentail miphun an si i Khrih thawngṭha kha Paul hmangin an theih tikah cu thawngṭha cu an cohlan i an zumhnak an kaltak i Jesuh Khrih cu Bawi le Khamhtu ah an cohlan ri bakin hrem an tong colh. Ti hram an tong colh. Serhsat an tong colh. Asinain cu dirhmun in paam lakah le harsatnak lakah paam nih a van den hna, harsatnak nih a den hna, tukvelhnak nih a den hna, cu lak in cun Pathian rian ṭuannak ding caah kan si khawh tawk tein kan i tel ve lai tiah Paul sinah khan an nawl cu. Zeicaah tiah cun Paul nih khan Khrihfabu kip kha Pathian rianṭuannak caah nan ti khawh tawk cio in thawhlawm rak pe u law thawngṭha karhternak hnga ding caah hin rak pe ve u tiah thawhlawm a kholh hna. Atu bantukin Masa program bantuk hin Khrihfabu pakhat hnu pakhat ah an kal hnawh hna i a bu in an rak i ṭhen i Silas le Paul cu an rak i zul i khati khan thawngṭha an rak chim hna. A missionary a ṭhip thumnak tan ah a si. Cu ahcun thawhlawm cu a rak kholh hna i macu thawng cu Macedonia i a ummi hna Khrihfabu nih khan an theih ve tikah khan financing mission rianṭuannak ah hin tel ve nak nawl rak kan pe ve tiah a nawl bak in an nawl. Paul nih hin thawhlawm thawhter hmanh a tim hna lo. Harnak nih a den tuk lio hna, an sifah tuk lio a si caah khan Paul nih thawhter a tim hna lo. Asinain cu thawhlawm kholhnak thawng cu an theih tikah Paul cu an hei nawl i zei kan ti hnga? Hi rianṭuannak ah hin chaw le va in kan i tel ve khawh nakhnga telnak caan ṭha rak kan pe ve tiah Paul kha an rak nawl. Ca an rak kuat. Macu thawng cu a theih tikah Paul ai lawm tuk i a si tak e an ti i nan ti khawh tawk in rak i tel ve ne u tiah a pek hna i cu tikah cun Paul sinah thawhlawm cu an van pek tikah Paul nih a rak ruah khawh lengpi in tam tuk an pekmi a hmuh tikah khan Paul ai lawm tuk i a khuaruah a har tuk i Korin i a ummi hna Khrihfabu kha ca a hei kuat colh hna. Zeicaah tiah cun Macedonia nih thawhlawm an pek. Cun Filipi khuami hna nih mission rianṭuannak ah thawhlawm an pek. Thessalonika i ummi hna Khrihfabu hna nih thawhlawm an pek. Beria i ummi hna Khrihfabu hna nih thawhlawm an pek. Hi vialte an pekmi hi an neih hlei a si lo ee tiah a chimh hna. Hiti an pek hlan ah hin anmah le anmah kha a hmasa bik ah Pathian caah an i pe hmasa. Hallelujah. An chawva an pek hlan ah hin anmah hi Pathian caah an i pe hmasa. Raithawinak ah an i pe hmasa. Ti. Cu hnu ah cun an chawva nih a zulh ee. Hallelujah. Anmah cu an si a fak tuk. Harnak innak nih fakpi in hneksaknak an tong. Asinain a ti, an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai ti. Cun an pek khawh chung bakin an pek. Cun an pekmi hi an pek khawh lengpi tiang hmanh khi a si ti. Cun Judea ram Jerusalem mi harsa mi bawmhnak ah khan anmah lungtho tein tinvo kan phaw ve ko tiah an kan nawl ee ti. Judah ram chung i a ummi hna, Jerusalem chung i a ummi hna Khrihfa hna kha paam nih a den hna, harsatnak nih a den hna, ei awk din awk kong ah ṭam hal in an um cang, bawmh hau in an um cang. Cucaah cun macu bawmhnak ding caah cun tlawm a suk piakmi hna si. Cucaah cun macu rianṭuannak ah cun an rum tuk caah neih hlei kha an pekmi si loin lungthawhnak an neih caah Thawhlawm pek duhnak lungthin an neih caah siannak lungthin he an si a fak tuk ko na tein duhnak lungthin an neihmi nih khan an pek khawh lengpi tiang in a pekter hna ee ti. Cucaah cun nannih Korin khuami hna cu a ti zumhnak a ngeimi nan si ti. Fek tein zumhnak a ngeimi nan si. Biachim zong nan thiam tuk. Tunai kan chairman pa le bang kha biachim a thiam tuk kha. Phungchim hna nan thiam tuk, biachim hna nan thiam tuk ti. Cun hngalhnak zong nan nei tuk ee. Nan knowledge hi a ṭha tuk ti. Zeicah nannih cu hmunpi ummi nan si caah nan theihnak zong a kau, nan knowledge zong a kau. Cu lawng a si lo, zumhnak zong ah fek tein a dir cangmi nan si. Biachim zong nan thiam tuk, nan i za tuk. Thawngṭha chim zong nan thiam tuk. Cun midang bawmh duhnak lungthin zong a ngeimi nan si ti. Pathian rianṭuantu kan cung zongah hin dawtnak nan ngei i cu hlan zong nan rak kan bawmh tawn a ti. Cu ve bantuk in cun tutan i Jerusalem khua chung i a ummi hna nan zumtu hawi hna harnak nih mangṭam nih sifahnak nih a den cuahmahmi hna bawmhchanhnak rian ah hin cu hlan ah zumhnak nan rak neih bantukin le dawtnak nan rak neih bantukin le midang bawmhchanh duhnak lungthin pekchanh duhnak lungthin nan rak ngeih tawnmi bantukin khan tutan zongah hin ngei ṭhan u law anmah cung zong hin nan kut rak samh ve u ti hi kan nawlmi hna si ti. Cun hi ti kan nawl hna tikah hin cu zat theng khazat theng nan pek lai tiin ri phung kan in serpiak hna lo ti. Ri kan in khiahpiak hna lo. Kan in halmi hna cu ti nan siannak lungthin tu kha kan halmi hna si ti. Siannak lungthin tu nei u ti hi forh kan duhmi hna si ti. Phung zeihmanh kan in chiahpiak hna lo. Asinain midang nih bawmhnak lei ah zeitluk in dah bawmhnak lei ah an lung a thawh ti kha ka langhternak nih hin nan dawtnak hi a tak maw tak lo ti kha fianter seh ti ka duh a ti. Macedonia hna nih tampi an pekmi Thessalonika hna nih tampi an pekmi Beria mi hna nih tampi an pekmi kha a van langhter. Hi vialte an pekmi hi siannak le dawtnak an neihnak thawngin an si a fak tuk ko natein an neih hleipi tiang an van pekmi a si. Hiti ka van langhtermi hi cu nih cun nan lungthin zong khi tampi van au kauter seh law thathawhnak lungthin van in neihter hna seh ti ka duh caah ka van langhtermi a si i nan lungthawhnak hi kan halmi hna a si ti. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko kha. Amah cu a rum tukmi a si natein sifakmi sinak tu kha ai lak ti. Cu dirhmun ai laknak cu nanmah hi rumter an duh hna caah a si ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pek forh nan si hi Bawipa sinin a let in thluachuah nan co i rumter kan in duh hna caah a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nannih Korin khuami hna, nikum i nan rak thawk cangmi kha atu cu nan lim ah a ṭha tiah ka ruah ee ti. Mission rianṭuan kha an rak thawk cang tinak si. Asinatein bangbat in a um tinak si. An lim rih lo. Cucaah cun bangbat in a ummi nan rian kha rak pehzulh law rak lim u ti kan duh hna ti. Rak lim u. A ṭuannak lawngah si loin ṭuan thawk duhnak zongah khan lungthin a ngei hmasa bik cu nanmah kha nan rak si ti. Hi mission rianṭuannak ah hin midang nih an rak thawk hlan ah khan a thawk hmasa tu ah ai telmi nan rak si khah ti. Cucaah cun cu thawk duhnak lungthin a rak ngeimi nan rak si kha philh hlah u law ti. Cucaah cun rak pehzulh u law rian cu rak lim u ti kan duh hna ti. Cucu nanmah Khrihfabu sin zongah Paul nih ca an kuat vemi hna si. CCCA rianṭuannak ah kan pastor pa Sia Hre hi mi hmasa dah a rak si ve cu. Mi hmasa hi mission rianṭuannak ah a hram a thawktu ah rak i tel ve mi si. Cucaah cun nan rak thawk cangmi rian kha pehzulh in ṭhawnter u law rak lim u ti hi nihin ni ah Cathiang nih a thar tein remind an pek ṭhanmi hna si ve. Cucaah cun nan rak thawk lio bantuk te khan a lim lei zongah lungthawhnak rak ngei peng u law nan ngeihmi ning cio ah pek rak i zuam u ti. Nan rak thawh lio ah nan nan lung a rak thawh tuk bantuk khan atu zongah hin pehzulh thluahmahnak rian zongah khin nan lung tho peng seh ti kan duh hna ee ti. Nan lung thawhter peng u. Cun pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlan piak hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Midang bawmhnak ah nan cung i thilrit khinh kha kan timhmi hna a si lo. Asinain atu cu thil tampi nan ngeih lio a si caah a herhbaumi cu nan bawmh ve hrimhrim hna awk a si. Kha atu cu thil tampi nan neih lio a si ti. Nannih cu nan si ṭhat lio a si ti. Midang a bawm khotu dirhmun i nan dir lio a si ti. Le cucaah cun hi lio caan te ah hin bawmh a haumi kha nan kut rak samh hnawh hna u law rak bawm ve hna u ti. Cun vawlei khua caan hi ai thleng lengmang le kan dirhmun zong hi ai thleng tawn le nihin ni i bawmtu hi hmailei ah bawm bawmh haumi si khawh a si ve cu. Le cucaah cun harsa dirhmun i nan phak ve sual te tikah annih nih hin an van in bawmh ve te hna lai ee ti. Cucaah cun nihin ni ah thilri tampi nan neih lio le mi a bawm kho dirhmun in dirhmun ṭha i nan dir lio ah hin bawmh a haumi hna aunak khan nan mit rak chinh kanh hna hlah u law nan hna rak phih kanh hna hlah u law hi rianṭuannak ah hin tel ve rak i zuam u law nan kut rak samh ve u. Bawipa nih an philh piak hna lai lo. Cucaah cun record ah an chiah piak hna lai. Nan har ni ah nan rak bawmhmi hna hmang lila khan Bawipa nih an bawmh ve hna lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cuti a si tikah cun ti. Bible nih a kan chimhmi cu tampi a charmi nih khan tam tuk an nei hlei lo ti. Tlawmte a charmi zong nih khan tlawm tuk an nei hlei lo ti. Cucaah cun an dihlak te khan i rual tein i zat tein an rak nei ko. Cucaah cun nannih zong hi hakkau tuk in tam tuk in kan khon nan ti zong ah Bawipa ai lawmh lo a si ahcun Bawipa nih a kan fialmi ram ṭha a kan phakternak a chan hi kan nganh sual a si ahcun duhfahnak le hakkauhnak lawng ah kanmah ṭang hmasial in kanmah ca lawng ah vawlei kan bih i kan ruah a si ahcun phungchimtu a ngan pahnih a hme 26 ah 23 in 26 ah zeitindah a kan chimh tiah cun Bawipa nawl a ngai lomi hna misual mi hna cu ti Pathian nih rian kha a ṭuanter hna i an ṭuanmi man kha a hmuhter hna i a khonter hna i asinatein a caan a za a ti tikah a nawl a ngai deuhmi hna tu kha a pek hna. Hallelujah. Cucaah cun rumnak taktak kan timi cu Bawipa sin a rami a si. A nawl a ngaimi tu kha a sersiam hna i a rumter hna. Sihmanhsehlaw a nawl a ngai lo i amah duhnak lawng ai ruat i Pathian duhnak hi zeidah a si ti ruat loin amah duhnak lawng a ruatmi cu ka khon luai mai lai le ka chiah lai le ka sep lai le cucu ka tuah lai kha kha ka tuah lai tiah an khon lai i a za pah cang an ti hrawng ah khan ka nawl a ngai deuhmi sin tu ah ka transfer diam lai ti. Nan duh maw? Na bank i ummi kha van ka bank ah van transfer seh nan duh ma? Kei cu Bawipa nawl ngeih kai thim le nawl ngeih ngeih lo ahcun a van transfer khawh mi cu. Zeitindah a transfer khawh? Nawl na ngaih lo a si ahcun Bawipa duhnak tuah nai thim lo a si ahcun Bible nih tuah hlah an timi na ngaih lo i zu cu ding hlah nanmah an hrawktu si a ti. Cucu na theih. Na ngaih lo i na tuah a si ahcun traffic ah nai mih lai, zeimaw na tong lai, na license an in chuh lai, Taza nan i cuai lai. Khawt ah kai na hau lai. Khawt kainak ah nangmah ten holh nai chim kho ti lo. Holh lehtu hlan na hau lai. Cozah nih funding a pe ti lo. Nangmah tein holh leh man kha i liam a hau cang lai. Voikhat holh leh piak ah nazi pakhat ah 300 reng lo hrawng an i hauh hoi. Khawt cu a man a fak tuk fawn. Cu tikah nang nih nai khon, nai khon, nai khon mi kha mi motor hna na va suk sual, license an van in tlaih tikah khan khawt ah khan van pek a hau cang le hawi dang te cu nawl ngai tein rian a ṭuan cuahmah mi holhlettu sinah khan na bank i phaisa kha Bawipa nih a transfer thluahmah ko lai cu. Mi motor na va suk mi kha liam piak hau hoi la le a za pah cang deposit ka chiah cang lai kai zai cang la na timi hrawng kha a za pah cang na ti hrawng kha midang kut ah kal diam la le nang cu zero nai thok ṭhan lai. Cucaah cun rumnak taktak cu Bawipa sin a rami si. Cucu mi zei sin hna ah dah Bawipa nih a senh hna? Amah duhnak kha zeidah a si tiah nitin ten a kawlmi hna le hi thil ka tuah ah hin Bawipa ai lawm hnga maw? Hi thil ka tuah ah hin Bawipa ai lawm lo sual hnga maw ti kha khuari khuara khakin Pathian bia in a nun ai bih i Pathian duhning in Bawipa mithmai a kawl i Bawipa nih a kan kawh lio caan ah le amah rian thiang ṭuannak ve dang i invest va peknak caan ṭha a kan pek lio i kan i tel duh ve a si ahcun makhate kha Bawipa nih a let zakhat in a karhter lai i nangmah chan ah hin let zakhat in na zun lai i na tefa hna chan tiangah khin thong chan thong khat ngu in Bawipa nih amah hngalhnak kha a chiah lai i an tuahṭuannak ah khuaawng pemhnak a pek hna lai i fim tuk ruangah hin si ṭhat a si lo, rianṭuan khawh tuk ruangah hin rum a si lo. A nawl a ngaimi hna le Bawipa nih a rian thiang ah a kawhmi hna chungah lungtho tein ai telmi hna cung tu ah khan an tefa hna char nguh tiang in Bawipa nih thluachuahnak a pek hna. A hmunmi thluachuahnak hmuh na duh maw? Bawipa ṭihnak hi na tefa cungah tlung seh ti na duh maw? Khrihfabu ah hin Bawipa i lawm seh law hninhnonak um seh ti na duh maw? Na duh ahcun Bawipa nih kotka a kan on-piak ve lio ah hin ka dangdang ah ṭuannak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi zawn ah hin, hi caan ah hin, hi zawn ah rak i tel a kan tinak hmun ah hin na thazaang kha rak kalter ve. Na chawva kha rak kalter ve. Ri a khiak lo hi na thinlung nih nai thleh ning in Bawipa cu na caah sifah ingtuar in van sunparnak vialte kaltak in nangmah nih rumnak na hmuh khawh nakhnga, nun si ṭhatnak na hmuh khawh nakhnga ding caah a nunnak a pek. Cu dawtnak cu ruat chih bu in Bawipa caah tutan ah peknak hmun le hma Bawipa nih kotka a kan umpiak lio te ah hin rak pe ve hram ding in Pathian bia in forh kan duhmi si. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh.